Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimariyninchik. La comunidad de Culuchaca Huanta es conocida por su diversidad de papas nativas y sus técnicas agroecológicas ancestrales. La Asociación de Productores Alto Andino de Culuchaca invitan este 6 de julio a participar en el tour vivencial en el que podrán ser parte de la cosecha de papa y la conservación de semillas junto a las familias guardianas de semillas. En este día podrán degustar algunos platos tradicionales de las zonas altoandinas, ser parte de la elaboración del chuño y mucho más. Ya lo saben, este 6 de junio les esperamos en Culuchaca, Huanta. Invitan la Asociación de Productores Alto Andino de Culuchaca y con el apoyo de APRODE. El costo del paquete es de 50 soles, incluye traslado, guía y alimentación. Para reservar tu cupo, llama o escribe al WhatsApp al número 90 14 90 85 3. Tócame, lléname con tu presencia, mi Jesús. Gran fiesta espiritual en la Iglesia Evangélica Pentecostés Jesucristo de Nueva Vida en la comunidad de Aturqui, Socos, que se llevará a cabo los días 8 al 14 del mes de julio, ayuno 8 al 11, fiesta del 12 al 14. Se invita a las iglesias San José de Yanamilla, Uchuypampa, Mullipata, Andamarca, Provida, Yanamilla Baja de Huamanga, Cedro, Ampujasa, Sapse, Luyanta, San Rafael, Ajo Capillapata, Samana, Joya Joya, Pajpapata, Larampuquio, Maucallacta, Pucaloma, Capillapata, Samana, Joya Joya, Pajpapata, Larampuquio, Maucallacta, Pucaloma, Yanayaco, San Lorenzo, Santa Rosa, Santa Lucía, Acraibamba, Acoya, Soco Central, Orjota, Joljabamba, Orjopuquio, Chunya, Llunche, Quesuarpampa, Pacuri, Rancha, Huayllapata, Toqyasqa, Tambucucho, Manzanayo, Uchuymarca, Tranca, Sayalle, Rosaspata, Cochapampa, Putaja, Condorpaccha, Sonilla, Pampamarca, Cuchuquisera, Catalinayo, Poncopata, Unión Potrero, Huariperja, Milpo, Ingahuase, Vinchos y todas las iglesias de San José de Ticllas con sus respectivos ministerios de alabanzas. Expositores de la palabra de Dios estarán los pastores de sede central de Huamanga y otros pastores invitados. Estarán presentes los ministerios de alabanza de la Iglesia Evangélica Pentecostés de Jesucristo de Nueva Vida. Habrá bautismo en agua, presentación de niños, matrimonio y Santa Cena. Invita Pastor Jacinto Quispe Pariona, secretaria Marina Pariona Sicha y la congregación en general. Te alabo, te alabo, te alabo, Señor. Cuarto Festival de la Zanahoria, segundo Festival de Productos Típicos, 30 de junio, en San Juan de Culhuanja. Así que todos a visitar a San Juan de Culhuanja, a este gran feria agropecuaria, artesanal, gastronómico y folclórico. Habrá fútbol, maratón, platos típicos, habrá concurso acerca de la zanahoria, artesanías y mucho más. Lugar en Vizcacha de San Juan Culhuanja. Estarán presentes los artistas Dulce Luz, agrupación Zapanjari y la Chica Maravilla del Requinto. El día 30 de junio, todos a San Juan de Culhuanja, Vizcacha. Thank you. Gran fiesta patronal mañana miércoles 26 de junio en Allpa Orjuna. Y también no solamente mañana jueves 27 en la comunidad del Parjuna, 26, 27 habrá gran tarde deportiva, habrá también grupos musicales y mucho más. El día miércoles y jueves 26 y 27 de junio. Todos al Parjuna, Distrito Vinchos. Bien, wawqichallaykuna, panchallaykuna, gracias ya kayman taytanchikman kachun punta qallariypiqa kay musuq kawsay sapa punchaw quwasqanchikmanta rikaw, porque pay quwatinchik kawsachkan, tupachkanchik, willakuytapas chayachimuchkaykichik. Bien, wawqichallay, panichallay, ña hasta raymikunapas hamukuchkanña, qallakuykuña raymikuna chaypi wakpi rikaw. Bueno, allinmi wawqillaykuna, allinpaqmi rikaw, chay tiempo ñami kunan chayaykamuchkan junio, julio, agosto, septiembrekama. Chaymantaqa Todos los Santos, chaymantaqa ripuchakunqaña rikaw, hasta Tayta Santi agosto chaykaman raymikuna qatinakamunqa riki. Bien, wawqichallay, panchallay, chaynaqa punta qallariypiqa nichkarqayki taytanchikpa sutinpi llumpay añay qamkunapaq. Kay programañanchik chayaykamuñachkan kay redes sociales, plataformas digitales, chaynata radio online nisqantakama. Bien, rimaysunchik kay tayta Alberto Fujimorimanta, wawqichallay, panichallay, wakinnikichikqa manam kay willakuykuna gustasunkichikchu, pero igual willakuytaqa chayachimunam riki. Kay justicia chilena nisqansi riki kunanwanqa kimsa kutitaña arí niykullan riki chay extradición del tayta Alberto Fujimori kunanqa por esterilizaciones forzadas, secuestro agravado, homicidio calificado, lesiones graves seguidas de muerte nisqankuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunanwanqa mañaykullanku kay extradición nisqantaqa yaqa tawa kutitaña, huktaqa rechazaramun y hukninwanñataqmiki aysamuspa kay Perú suyupi riki uchku wasipi tiyarqa, pero mana chayllapichu tukurun, porque achkam juicionkuna kachkan kay tayta Alberto Fujimoripaq. Nichkanchikchik ya lluqsiramunñam qawapiñam nispa Fujimoristakuna kusisqañapas kachkarqankichik, mana wawqichallay panchallay. Kakuchkaraqmi achka procesonkuna. Timi kunanqa arí niykamunña Chile por caso de esterilizaciones forzadas, chay juicio qallarinqaña. Wawqillaykuna pallaykuna chay aprobaykamun hinaptinqa chaywanqa kaqlla kutiykunmanmi uchku wasiman wawqillaykuna pallaykuna, porque kaypiqa riki 30 wata o 20 watatam riki kaqlla churaykunqaku. Chay indulto chay PPK-pa qusqan y kay Tribunal Constitucional kachariykachisqan chayqa ni servirunqachu rikaw, porque ñam kacharichisqaña nispa paykuna defendeq tukunqaku, pero kayqa riki musuq juicio nispa niykullanqaku. Chayna kachka wawqichallay panchallay señor Fujimorista. Kayriki jueza Andrea Muñoz Sánchez, ministra de la Corte Suprema Chile, payriki kay primera instancia nisqanpi ninrik ampliaykusunchikyá kay extradición nisqanta kay Alberto Fujimoripaq. Imaynataq chayqa? A ver, nichkan imaynanpitaq Chileta permisota mañakun justicia peruana nichkankichikpas. Imaynanpim chay astawanqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyuman riki chay proceso kachkaptin, investigación kachkaptin kutimurqa Alberto Fujimori, hinaptin riki listo challan suyachkarqaku hapirunankupaq, chayta riki willarunku ari avionpi hamurqa riki avión privado nisqanpiraq. Tinmiki kay aeropuertoman tiyaykamuchkaspaña mana tiyanchu. Riki willarurqaku seguramente kastankuna ama tiyamuychu kaypi suyasuchkanki policía hapiq hapiqllaña nispa manchaykachiptinku Chileman pasakurqa. Chilepiñataq riki llapa chay mana allin ruraqkuna hawka tiyakuchkarqaku, mana ni karqachu chay extradición nisqankunapas. Riki Chilepiqa protegewanqaku, Chilellaman Chilellamantaña riki cualquier momento fronteranta riki descuidanakuykunankukama yaykurusaq nispa riki Chileman pasakurqa. Hinaptinmi Chilemanta aysachimurqaku justicia chilenata permisota mañakuspa. Hinaptinsi riki como wakmanta aysaramuspanku kaypi uchku wasipi tiyachirqaku, chaysi ima ruwaranankupaqpas siempre Chileta permisota mañakunanku, pero kay kachaykachinankupaq mana, sino kay procesokuna siguinanpaq wawqichallay panchallay. Porque chay punta procesunkunawan aysaramurqaku, chaymantaqa yaparqaku huktawan incluso armas chay ASFAR nisqaman o FARC nisqankunaman rantikusqanmantapas procesota ruwarqaku, pero chaytaqa mana justicia chilena aceptarqachu. Manam niykullarqa riki. Y chaymanta yapaykurqaku, hinaptin chay wakiqkuna casokunapas proceso kachkarqa riki, kunanqa por caso de esterilizaciones forzadas chay kachkan riki, chayta ñiki allinmi chaymantapas procesaychikyá nispa justicia chilena niykaramunña riki wawqichallaypa michallay. Entonces kachkan riki yaqa suqtaña ninchus kaywanqa kachkan esterilizaciones forzadas, secuestro agravado, homicidio calificado, lesiones graves, chaynapi riki ampliación kachkan, ampliación chay procesotawan hawanman qipichinankupaq kay tayta Alberto Fujimoriwan riki wawqichalay panchalay Fujimoriman niwanchik riki. Kaypi nichkan según kay willakuyman hina de la Justicia Suprema de Chile, kay expresidente riki kaqlla procesasqa kanqa, procesasqa nisunchikya enjuiciasqa kanqa otaq kay justiciaman apasqa kanqa por lesiones graves seguida de muerte en agravio de María Merita Metanza Chávez. Chaymanta Alejandra Aguirre Aucapiña y Reinalda Betalleluz Aguilar, María Genoveva Espinosa Otiniano y Celia Ramos Durán. Chaykunata riki kay esterilizaciones forzadas nisqanpi kirirullarqaku riki wawqillakuna paykuna paykuna riki chay procesota hinalla seguillarqaku. Chayñataq riki por presuntos delito de secuestro agravado y homicidio calificado contra Mariano Ventosilla, Rafael Ventosilla, Alejandro Ventosilla, Simón Ventosilla, Paulino Ventosilla, prácticamente familia Ventosilla rikaw, y Rubén Ventosilla León, paykunata rika su grupo Colina rikaw. Chaymanta riki kachkarqataq huk caso rikaw, caso Huaura 1992. Chaynata riki por homicidio agravado de emeritista Nicolás Sánchez y otros presuntas ejecuciones extrajudiciales en caso del rescate de Embajada de Japón, chay Chavín de Huántar, famosos Chavín de Huántar, paykuna riki wañuchirqaku kay embajadapi riki, mana watucharqakuchu, sino lliw baleaparurqaku riki, imaynanpi porque tayta Alberto Fujimori riki chaypi parlanman kasqa chayta ruwaruychik hinaspañataqmi chaymanta hurquramusayki hinaspa aviarusaykiku waka naman Cubaman ripukunkichik o maymanpas ripukunkichik y chaypaq qullqikichikpas listollaña kachkanqa nispa chay emeritastakunaqa pagasqa kay kikin Alberto Fujimoriwan chay Vladimir Montesinos chaykunapi tantanakuspanku chay toma de embajadataqa rurarqaku porque chaypi tarikuchkarqa kay tayta Alberto Fujimoripaq ayllunpas rikaw. Y chayna tantanakusqa chaytapas tomarqaku, o sea chaytapas chay yaykuspanku chaypi festejaqkunata riki chay MTstakuna yaykuruspan presocharurqaku rikaw, chay secuestro nisqanta ruwarurqaku. Pero según fuentes wawqillaykuna paykuna fuentes secretas chaytaqa tiantianakuspas kay gobierno peruanowan chaynataq gobierno estadounidense chay CIA chaykunapiwan parlakuykuspas chaytaqa rurasqaku. Mana chay emeritistakunaqa kikillanmantachu rurarqakuqa, sino por acuerdo, hinaptin riki qunqayta kay wiraquchakunaqa contranchikpi rimarunmanmi llapachanta wañurachisunchik amaña testigo kananpaq nispa wañurachirqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata ninku, chayna kachkantaq por homicidio calificado de Jorge Barlales Rengifo y otras 39 personas, lesiones graves contra Margot Liendo Gil, Victoria Trujillo Agurto, Aide Chumbitas Luyo, Marcelina Ríos Viera, Gertrudes Vier y Julián Roncero Solano, paykuna riki caso Castro Castro. Chay riki chayman apachkaptinku chay paykuna terrorista nispa tumpaykuspanku wiraquchakunata riki wañuchirqaku, paykuna organización criminal nispa. Chaymantañataq procesasqa kanja por caso de Arturo Moreno Alcántara y caso Los Cabitos, kay Ayacuchopi chay caso Cabitos, chaypis judicializasqa kanja. Chayman nichkan riki ari, a ver, pues mana aceptarqakuchu kay caso de venta de armas a la guerrilla ASFAR, a la colombiana paykunaman chay arma rantikusqantaq manas aceptanmanchu kasqa riki chaykunaq pasaronña riki chayñataq riki chaypi karqataq chay qatiqnin proceso asociación ilícita para delinquir y peculado prescrito nisqan riki wawqillaykuna panichallaykuna chayqa riki Estado peruanota yanqacharqa hachacharqa riki chay rimaypis kachkanmi kay Alberto Fujimori rantikusqa terroristakunaman waka Colombiapi terroristakunaman armakunata y kachkan chaymantaqa achka informekuna wawqillaykuna pallaykuna mana llullachu, así que señor fujimoristas ama piñakullaychikchu, chayqa manam yanqa rimaychu. Qamkunapas tahuchakuychik ya, llullam yanqam ninkichik, pero chaqay chay fechapi testificakuna rimasqan kachkan kunan redes socialllapiña tukuy imapas rika willakuykunaqa mana necesarioñachu periódico rantinayki, radio uyarinayki, televisión uyarinayki, otaq revistakuna o chay chaypi libro pakasqa librokuna manaña kunan todo redes sociales wawqichallay panichallay. Chaynataq riki kachkantaq caso de apelación por parte del Estado peruano en defensa del expresidente Alberto Fujimori frente a la ministra Andrea Muñoz. Pay riki chay resolucionta hurquykaramurqa kay magistradaman apachinankupaq riki a la Sala Suprema de Chile chaypi revisaykunankupaq riki hinaspa riki mayqinkunataq kaymanta aceptasqa kanqa llapachanchu manachu, pero kay venta de armas a la guerrilla FARC colombiana chaykunaqa mana aprobasqachu kanqa riki rechazasqa yapaptinkupas, pero chaytaqa puntata ña rechazarurqakuña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaynaqa tayta Alberto Fujimori kaqlla tawa proceso rikurimuchkan y chay procesokunawan chay punta procesonmanta y chaykunawanqa kaqlla uchku wasiman kutiykunman ya otro juicio ya huk juicio wawqichalay panchalay. Chaynataq nichkantaq CID kay Comisión Interamericana de Derechos Humanos urgente urgente ya chay caso esterilización forzada chay pasakurqa chay tayta Alberto Fujimori presidente kaptin chaypi política karqa riki amaña llapa qichwakuna mirananchikpaq riki llapa warmikunata lliw kapamuyta qallaykurqaku riki ay chay pasakurqa riki kay juicio kay 2000 juicio nichkanchik mejor dicho kay año 2023 chaypi riki kay CID Comisión Interamericana de Derechos Humanos nimurqa riki Perú suyuta urgente urgente chaymanta riki de una vez ta puntaman aparichik procesota nispa, porque chay procesokunatam puñuchikurqaku, incluso archivarqaku, kaqllaraq kutirichimunku, chayna asunto kachkan mana avanzayta munarqachu riki tinkunanqa kaqaya riki chay asuntomanta kay justo chay esterilización forzada nisqanmanta que ña justicia chilena aceptaykaramunña riki. Chaynaqa ya seguramente kunan CIDpas riki ña kusisqaña kachkan chaqaya riki llamkaykuy kachkanña nispa riki. Chaynaqa sala Corte Suprema de la Sala de la Corte Suprema de Justicia chay riki ña chay autoapertura de instrucción nisqanta riki kichaykullankuña chaynata riki chaypi chay mana allin ruway masinkunatapas riki. Si bien cierto tayta Alberto Fujimori karqa uma, pero paypa karqa riki brazonkuna riki brazos militares, brazos comandos, generales, chay wañuchiy ruraqkunapas, chay presokuna cumpliqkuna, tukuy riki wawqillakuna kaykunapas kachkan chay asuntopi riki procesasqa kanankupaq wakiqkunaqa seguramente churakunqaku naman riki como testigo riki hinaspaqa ya ñuqa llapachanta willakusqa imayna haykaynam chay karqa nispa chay justiciamanta ayqinanpaq riki wawqichallay panichallay. A ver kaymanta imatawantaq niwanchik CID, porque kayqa CIDpa rimariyninña kachkan riki de una vez medidas nisqankunata ruraychik chaynataq reparación a los esterilizados paykuna chay kapasqa warmikunaman ya sayachipuychik chaninninta quizá riki allin qharitapas wachakunman karqa warmitapas nispa riki chaytapas mañallachkanku wawqillaykuna panichallaykuna chaynam kachkan riki chaynam kachkan kay asunto riki wawqillaykuna pallaykuna chaynataq kay tema de esterilización forzada nisqanmanta rimarisqaqa chay watakunapi riki kapanmanku karqa 5097 warmikunata. Chay 5000tinta. Y ima watakunapi desde 1995 hasta 2001 chay Alberto Fujimori ripukunan punchawkama riki warmikunata kapallarqaku. Chaymi llapa postapiqa chay obligación karqa riki llumpaytaña wachakurun ya suficiente iskaychallaña ya kapasaykiña nispa riki obligasqa riki karqaku kapachikunankupaq warmikunapas wawqichallay panichallay. Chaynaqa nichkarqanki riki lluqsiramunña ya kunanqa ya chaqay llapan chay tribunal chaykunapas lliw kachaykachimun nispa, pero kay huknin presokunamantaqa mana ni tribunalpas atinqachu hawapi kachiyta porque chay huk procesokunaña riki porque manam ninqachu chay llapanmantañam chay caso indultoqa ninqachu, ninqami justiciapas kayqa señor tribuno musuq justiciañam nispam riki. Anchaymi riki chaykunatam yachanku kay fujimoristakuna, kay investigacionkunatam yachanku hinaspamiki kay congresopi riki chay leyta mejor wañurachisunchik amaña kay casos-kunamanta patronninchik, jefenchik, emperadorninchik, reyninchik tayta Alberto Fujimori amaña uchku wasiman kutiykunanpaq nispamiki chay leykunatapas riki wañuchiyta munarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay congreso ukupi justo chaypi aguanakullachkarqaku riki wawqichallay panichallay. Apurawchallaman wakiq willakuykunatapas manaña llumpaytaqa ampliasunchikñachu tumpa tumpallataña porque ripunaymi kachkan illanaymi kachkan wawqichallay panichallay chaynaqa tukupachaykusunchik kay willakuykunata. Kay caso de mama Patricia Benavides y, taya, y mama Dina Boluarte paykuna karqaku ima niswantaq camaradas amigacha karqaku ñuqa protegesayki qam protegewanki nispa, pero imaya pasarurqapas riki chiqninakurunku quizás mama Patricia Benavides riki ya mama Boluarte kayta wakta mana chayqa kay casoykikuna kachkan nispapas nimarqa hinaptin riki ya este Patricia Benavides está peligrosa riki mejor fiscal kayninmanta hurqusunchik nispas paganman karqa 30,000ta chay chat falso nisqankunata qispichispanku caso del Bane riki Bane 1, Bane 2 chaykunachu karqa chayna chatkunata falsokunata rikurichimunankupaq riki paypa sutinwan riki y chaynata nin Mateo Castañeda, ex abogado de mama presidenta Mateo Castañeda riki rimachkan. Chayta riman huk rimaypi está cantando misti rimaychapa está cantando todos sus delitos nispa wawqichallay panichallay hinaspataq riki nin kay mama Boluarten pagarqa 30,000ta chay chat falso Patricia Benavidespa contranpi kay ex fiscal chay fiscallaraq kaptin riki contranpi rikurichinankupaq chaykunawan riki kay proceso riki apurawchallaman lluqsirurqa llumpay pinqayman mama Patricia Benavides churasqa karqa chayna llullakunawan y chaykunata yacharqa manaña atirqañachu defendikuyta chaymiki kunankamapas soy inocente, inocentem kani nispa mama Patricia Benavides atipakuchkan, pero ichaqa hukkunataña hayparunku riki huk mana allin ruwasqankutaña hayparun y chaykunawanña riki kay fiscal kayninmanta fiscal supremo kayninmantapas hurquykachikun kay mama Benavidesqa. Ari chaykunata riki willakuchkan kay ma tayta Mateo Castañeda hinaspa riki nichkan kay ex ministro Carlos Morán chaynataq kay Harvey Colchado chaynataq agente René suspendido, a ver, kay el coronel suspendido Harvey Colchado conocido como el agente René kay Harvey Colchadotaqa riqsisqaku chaynami kay policía ukukamundo ukupiqa riki huk sutikunatam churakunku riki chaynapi mana kikinku sutin rimanankupaq riki Harvey Colchado conocido como el agente René paykunas kay 30 de abril nisqanta kay Centro Aeronáutico Fuerza Aérea del Perú nisqanpi kay San Isidropi huñunakuspanku parlanmanku karqa chaypitaq kay tayta Mateo Castañeda tarikullachkarqa. Hinaspa riki chaypi rimarqaku willarqaykiñam chay tayta conejomanta nispa. Paymi chay llamkaychata riki ruraykullarqa, hinaptinmi mama Dina riki pagaykurqa 30,000chata nispa parlapakurqaku Carlos Morán y Harvey Colchado wawqichallay panichallay. Chaynata riki Carlos Morán nichkan 30,000 dólares le pagó Dina, ¿para qué? Imapaq? Colchadoñataq nirqa, no, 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 conejo, ¿qué ha hecho? ¿Ha recolectado los WhatsApp de quién? Nispa payñataq mana entiendeq tukuspa riki tapukurqa Carlos Morán de Villanueva y te ha entregado a ti chay Villanueva pataya anchay Villanueva chay chatninkuna rikaw chaytam riki kay rurarqaku qullqipaq qullqi pagasqa chay tayta conejo nispa chay parlachkan chaykuna riki rimasqanku kachkan wawqichallay panichallay. Entonces chaykunata kay tayta Mateo Castañeda rimachkan. Entonces chaykunawan kay mama Boluarteqa karukunanchik presidente kaspan ayqikachachkan justiciamanta. Chaykunamantan cada unomanta procesaykunqaku kay tayta Alberto Fujimorita hina. Chaqay tayta Alberto Fujimoritapas cada unomanta procesachkanku. Chaynam kanqa. Hayka ñaña kakuchkan llapa huchankunaq kay mama Boluartepaqqa, kay llapa protestaqkuna wañuchisqanmanta, turinmanta, chay reloj Rolex nisqankunamanta, kay 30,000 dólares nisqan pagaykuspan yanqa falso chatkuna rurachisqanmanta, chaymantaqa mama Patricia Benavidesqa riki hikutachkanchik kastankunatapas riki amam Boluartetam procesankichik nispa, chaypi paypas dejakurunqachu huchanpim, paypa huchanpim ñuqa hasta fiscal kayniytapas perdini nispachiki ninqa wawqichallay panichallay, hinaspaqa riki chay ima guerraraq yakakunqaqa riki kunan atiypi kaspamiki defendikullachkan riki chay atiyninman hina riki chay na como presidenta kaspaqa mana pipas maypas tupachaykunanchu riki chayllawanmi defendichakuchkan porque maypacham ripuchakunqa kay 2026 mana kunan watakuna lluqsiruptinpas ya chaypiñam procesoqa kaykullanqa riki. Chaynataq riki kaqaya pagarqa riki al coronel coronel retirado Martín González alias Conejo, anchay alias Conejo tayta Martín González paysi riki chay 30,000 dolaresta cobrakuykuspan chay chat nisqanta ruwamurqa riki kay Jaime Villanuevawan y el agente Roberto imapaq mama Patricia Benavidesta huchayuqmiki nispa ninankupaq, o sea falsokunata riki ruramurqaku. ¿Qué tal no? Kay mama Boluarte chaykuna ruwachinankupaq maynaña chay uman kaynata ruraspanchik waknata ruraruspanchik kay llullawan wak llullawan qarqurachisunchik fiscal kayninmanta ya chaytaqa riki prensaman churasunchik prensa repetin hinaptinqa chay tribunal o Junta Nacional o mayqinkunapas chayman hapipakuspa chaywan riki qarqurunqaku atiyninman nispachik suma sumaq tiyantianakurqaku chaychik hasta chatkunatapas rikurichimurqaku. ¿Qué tal uman kay mama mama Boluartepa? Paychu chay umasapa kachkan asesorninkunachu imaynach kanpas wawqichallay panichallay, pero kaynakuna ruwanankupaqqa a ver hasta huk chatkunatapas llullawan qispichispa chay mama Benavidesta qarquchinankupaqpas, ¿qué tal? Mana kaypiqa Benavidestachu defendichkanchik, Benavidespa riki mana allin warmitaqmi karqa, ñuqamantaqa allintam hurqurunku, pero kay llullakuna rurasqankumantam wawqillay panillay kaypiqa yuyaymanachkanchik, a ver chay llullakunata ruwachunku. Claro, chay llullakuna funcionarurqa riki chaywan qarqurunku, mana chayqa quizás manapas qarquyta atichkanmankuchu karqa kay mama Benavidesta, hinallataq tiyakuspan justiciata munasqanta rurakuchkanman karqa rikaw. Kunankamaqa llapa chay caso Odebrecht chaykunatapas lliwña tikraparun karqa, lliwña chinkarachinman karqa. Paninpatapas lliwchata lliw chinkarachinman karqa, pero chay qallakuyllanpiraqmiki poco a poco riki chinkachichkarqa, hurquchkarqaku, chinkachi hurquchkarqa chaynachkaptin riki qarqurullanku rikaw. Chayna wawqichallay panichallay Castañeda y Colchado y alias Conejo paykuna rurasqaku chaykunatapas hasta incluso Harvey Colchado chaypi involucrasqa kachkan rikaw. Raymi Colchadoqa chaytaqa riki defendikuchkan. Pero imaynanpitaq a ver chay pagaspa chay chatkunatapas ruwachichkaptinqa kay mama Boluarteqa Raymi Colchadotaqa qarqurachirqaqa. Si karqa cómplice. Chaynama atiypa juntasqanqa hasta ñawinkutapas hurqunakurunmankuchá. Chaynam kay atiy, kay total yaqa demoniadokunapa ruranan hinaña, pampachaykullaychik chay término rimasqayta, pero yaqa chaynama. A ver, chaypi Javier Colchado, Mateo Castañeda, chay Conejo, wakiqkunapas chaypi a ver llamkaykurqaku, chay ministro paykunapas. Hina huk kasupaq rikaw mama Patricia Benavides hurqunankupaq. Hurqurunku, lograrunku, hinaspañataq kikinku purañataq, Colchadotañataq hurqurunku. Colchadoqa riki chaywan piñasqachi kachkan rikaw hurquruwanqa. Yanapachkaptiypas hurquruwanku nispachi kaw. Kaypi nichkan rikaw Fiscalía al toque nomás sacó un comunicado que dice que nosotros no hemos sido Harvey Colchado. Lo que pasa es que todavía no ha salido ninguna denuncia, Carlos Morán, ex ministro. El cohecho bien forzado porque es un beneficio para la población. Esa cuenta es para mí el dinero que he ingresado al gobierno regional. No es mi cuenta. Como va a decir coima, 100 millones coima, nispakunaraq. Ay, rimasqankum kay, rimasqankutam rimachamuchkanchik kaypi. Churarullan, churaramullanku ri wawqichallay panichallay. A ver, imachatawantaq kayman nispanchik. A ver, último chat. Infiltrado Walter Lozano, alias Vica. Castañeda busca información sobre Carlos Villena, fiscal de la, fiscal de la Nación tapas kunan actual fiscal de la Nación ta. Chay mama Benavides denunciasqanmanta, bueno, mama Benavidestaqa riki ya procesachkanku riki, pero principalmente mama Dina Boluarte. Kay usurpadora mama Dina Boluarte denunciasqanmanta kay mama usurpadoras amenazachkan. Amenazachichkan runankunawan, pikunay kachkanraq runankuna. Seguramente kay ex ministro rikaw paychiki kachkan runan, porque Harvey Colchado manañachusmi runanñachu kanman, porque hurqurusqankumanta piñasqa imachi kachkan, hukkunachi kachkan. Paykunas amenazachkanku kay actual fiscal de la nación tapas wawqichallay panichallay Juan Carlos Villena, hinaspa nichkanku Juan Carlos Villenapata llapachanta taqwichakuychik imakunatapas rurasqankunata chaywan qachachananchikpaq, chay publicaykurusunchik, prensa mandaykurusunchik, chaymi paykuna encargakunqaku, ñuqañatari qullqichata desde Palaciomanta pagachaykamusaq, chaywan lliw qachacharunqaku, hinaptin riki manaña atinqañachu lluptiyta Carlos Villena, paytapas qaryarunqaku fiscal kayninmanta, huk fiscal churakuykusunchik, chay fiscal ñamiki llapa kay denunciakunata riki lliw seriachinqa, lliw riki pakarunqa, manaña rikurichimunqañachu nis chaykunatas tantanakunku kay mama Boluarte, imayna warmiñataq kay Boluarte chaykunata tanteananpaq kikinmantachu ruran, hukaqninchu asesorachkan, no sé, me sorprende wawqillaykuna pallaykuna kay kuna uyarisqaywan, kaykuna yacharisqaywan, porque hasta kay ruwaykamaqa mana ñuqa pinsarqanichu. Chaychiki chay wañuy tiempopipas riki mana kasharqachu rikaw, aunque ninku según fuentes externas ninku rikaw pakasqa willakuykunam hina chay fichakunaqa yaqa renunciasqa rikaw chay tayta Otarolallas hapisqa, Otarolamantachusmi yacharun chay mala mañakunata o imayna haykayniy kanpas, ñuqamantaq kaykuna uyari me parece increíble niykusqa misti rimaypi, prácticamente es algo increíble, mana creenapaq hina kaykuna rurayninku. A ver, kaypi nichkan Mateo Castañeda, riki abogado. A Vica le di un mensaje para ti en sentido podemos intercambiar figuritas, te dijo. Harvey Colchado, me iba a protegerme nada más, Castañeda. Yo decía esto a Vica, mira, dale a tu amigo que me consiga información del 1, del 1, pipa, Juan Carlos Villena, actual fiscal de la Nación. Paymanta, rika. Castañeda menciona que a Boluarte, que el verdadero enemigo es fiscal de la Nación, Juan Carlos Villena. Kunanqa manañam Patricia Benavidesñachu enemigonchik. Actual fiscal de la Nación Juan Carlos Villenañam enemigonchik, paymi denunciakunata riki kaqlla churamuchkan riki mana Benavidespa atisqankunata, paymi enemigonchik, paytam chinkachinanchik. Hasta amenazachkankus payta ayllunkunatapas. Chaynata nichkanku según rimaykunaman hina. Entonces, sichu Juan Carlos Villena wañurunqa por atentado, por accidente, ima ruraypipas, pim huchayuq kanqa mama Dina Boluarte. Mana kikin makinwanchu astawanqa huk riki ruranqa wawqillaykuna panillaykuna pagasqa qullqirayku. Kunanqa riki Limapi sicariokuna qullqiraykuqa maqtacham kakuchkan riki hasta huk solpapas contratachikunku. Grave wawqillaykuna tema de sicariato. A ver, kaypi Mateo Castañeda nina kaqlla yapata nin, es lo que yo le expliqué. Ella ya entendió, ahora ya no enriquecimiento, ahora es cohecho, entonces es tu enemigo. Chaynata nirqani. Manaña kunanqa chay enriquecimiento ilícito nisqan chay caso de Rolex, chaymantamiki. Chaymantañachu kunanqa denunciachu kunanqa cohecho, o sea, ima ninan hukkunawan tentenakuykuspayki chay mana allin rurasqaykiña kunan denunciakunaqa, entonces tu enemigo es Juan Carlos Villeña, actual fiscal de la Nación, paytañam hurqunanchik fiscal kayninmanta nispaña tiantiyanakuchkanku. Bien, mana kayllachu sino hukkunapas kachkan, tin kay mama Boluarte más o menos qipanchaytaña munachkan fujimoristakunata, chaykunapas rimachay kachkan. Hinaptin nichkanku chaywanqa kay mama Boluarteta hurqurunqakuchusmi palaciomanta hinaspa huk fujimoristata riki akllaykunqaku kay congresopi tiyananpaq, pero puntataq chaytaraq akllananku riki congresopi tiyaqta huk fujimoristata akllananku, porque chaynata riki rimapakuchkankuña. Ahora le toca al fujimorismo kay congreso umallinanpaq, hinaspa riki chaypiqa Boluarteta hurquruspaqa ya presidente del congreso tiyakuykunqa como presidente de la nación y Fujimori hinalla gobernanqa riki, manaña Boluartentañachu astawanqa kikinpa runantakamalla. Kay mama Boluarteqa riki su títere, títere chaynallatam siempre nichkanchik riki. Chay urachanman, a ver, no se contentan, amplían, amplían, amplían. ¿Quién es tu enemigo? Juan Carlos Vileña, ni Villena, nispa nin Juan Carlos Morán. No hay coimas para beneficio social. Harvey Colchado, Colchadopas chaypi rimachkan, Colchadopas paykunapa kastanmi kasqaqa riki. Kaypinchikqa Harvey Colchado nin que lo que quiere decir es que ahí ha salido para los relojes como un adelanto. Pero Harvey Colchado amiguchan kachkaspapas imaynanpitaq chay intervenirqaqa, fiscal kamachisqanchik chay intervenirqa riki. Sin querer queriendo. Chaychiki willarurqakuraq riki hamuchkaniku. Chaynapi chay relojkunatas pakarurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna, aunque mana llapachantachu pakarurqaku, siempre karqa riki pruebas. Bien, chaykunam pasakun wawqichallay panichallay kay palacio ukupi. Kaynakunata uyarirqanchikchum tayta Castillomanta? Mana, mana. Pero ichaqa ninmi ninmi, kaynam nin, waknam nin, kaypiqa kikinku rimachkanku. Kikinku rimachkanku, pero nirqam uyarirqankichu? Manam, paymi niwarqa. Payta tapunku, uyarisqankitapas qam qullqi qusqanta, kaynasqanta, waknasqanta. Manam, ñuqapas niwasqallankutam uyarirqani. Ninkuma imama chayqa, chayna ninmi, ninmillawanmi. Tayta Alberto, Pedro Castillotaqa acusarqaku. Kunan kay mama Boluartetaqa riki kikinku pitaq kaypi declarakuchkan? Mateo Castañeda, kaypi pikunataq chay involucrasqa kachkan? Achka runakuna, incluso Harvey Colchado. Harvey Colchado, Carlos Morán, chay Conejo ninku chaykuna wawqillaykuna panillaykuna achka involucrasqa kachkanku. Y chayqa pruebayuq kachkan. Mana ninmi ninmichu, ari ninmi Carlos Morán si ninman kasqa, Harvey Colchadopas nisqas mana chayqa kachkanchu, sino kaypi nichkanqa haya. Carlos Morán dice, No hay coima para beneficio social. Jaime Colchado dice, lo que quiere decir, aquí ha salido los relojes, como un adelantito nomás. Chay asunto relojkunaqa puntallan puntachaykamara qipankunatan chay wakiqkunariki hamun nis. Ichaqa rimasqankuta imam kaq cada unopa rimasqanta kaypi ñawinchachkanchik wawqillaykuna palaykuna. Imaymantataq chayta hurquykunku celularkunamantayá. Chaypi rimasqanku chaytam hurquykamunku. Ah, ya está, pues pruebakuna imam kaq wawqillay pallay. Mana kaypiqa ninmi ninmichu. Ah, y pitaq chayta likrakuchkan ay tayta Mateo Castañeda miki. Mana uchku wasipi tiyarunanrayku miki pay riki declarakuchkan. Tumpachkan lliw mamachanman Dina Boluarteman. ¿Qué tal? Abogado, aw? Abogado riki kay lliwchatam yachaytaq yachan vidata riki, aw? Chay defendisqanpata. Porque mana chay imaynatam defenderunqa. ¿Ah? Incluso yanapachakunraq riki, aw? Pero kaqaya cárcel punkupi tarikuspaqa paypas mana waqaychanchu chay secretochanta nas declarakuchkan kay mama Boluartepa contranpi. Ay, secretochanpas kanñachu. Chaynataq riki kay mama Boluarte kay kay hukta uyarichkanchik huk casota tayta Mateo Castañedopa testificakusqanta, pero mana chayllachu. Achka kachkan procesonkuna kay mama Dina Boluartepa, pero Congreso chay llapa procesokunata lliw guardakurun, mana mayqillantapas avanzachinchu. Chaymantapas rimachaykusunchiktaq riki wawqichallay, panichallay. Qanchis denunciañas kachkan kay mama Dina Boluartepa contranpi chaynataq exministros chay protestapi hukkunapipas, Chay kachkan riki achka procesokuna, pero chay procesokuna, chay denunciakuna, denuncia constitucional nisqan riki, porque chay denuncia constitucionalwan Congreso riki paskanan hinaspa riki ya acusaychik ya Boluarteta ninan riki, pero mana chaynintachu nin. Astawanqa chay llapa denunciakunan puntata chayan riki subcomisión de acusaciones constitucionales nisqanman. Chay subcomisionman chayan hinaptinqa ni qhawarinkupaschu. Ahí mismo, kaymi chayaramun, archivarikusunchik nispa, archivarkunku. Kaymi chayaramun, archivarikusunchik, archivarkunku. Kaymi chayaramun, chaynata archivarunku qanchistaña wawqichalay panchalay mana hukchallatachu. Hinaspan kay mama Boluarteta riki kay palaciopi hinalla waqaychachkanku. A veces chulla chullamanta rimanchik, kay denunciam karun semananmanta, killanmanta, kay denunciam karun, hinaptinqa riki yaqa chayllamantapas repetichkaswan hina o mana pasaqta hinaña rimanchik. Pero kayna llapanmanta rimasqaqa anchaymi claro y claro wawqichalay panichalay kaypi nichkaniki qanchis denunciañam kay Congresoman chayarqa. Chay subcomisión de acusaciones constitucionales del Congreso chaymi guardakuykurqa. Chaqaya. Mana mama Boluartellapachu, sino exministros como tayta Otárola, más riqsisqa como Matárola. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna kaqaya. Kachkan huk denuncia constitucional. Cada uno ñawinchasunchik kaypiqa. Primer denuncia constitucional. Wawqichallay panichallay 3 de enero de 2023 chayta pim presentarqa denunciata Cambio Democrático pi kaq congresista kay mama Boluartepa contranpi hina kay enero 2023 llapiraqa frescuchallata kay Ayacuchopi chay wañuy kasqan qhawallan Boluarte y gabinete ministerial. Y chay subcomisión de acusaciones constitucionales tawa punchawllanmanta chay papelkunata guardakuykurqa, encarpetó o archivó denuncia, chay denunciata. ¿Ya? Chay kachkan. Hukpas kachkan. 4 de enero, okay, kay hukninqa 3 de enero, 3 de enero 2023. Siguiente denuncia, 4 de enero 2023, parlamentario de Cambio Democrático Ruto Luque, paypa huk denunciata presentarqa número 334. Dina Boluarte chaynata gabinete, Pedro Angulo, Alberto Otalora, ministro Interior, Cervantes y Justicia José Tello, paykunapa contranpi, kay wañuykunamanta. Chaytapas guardakuykurqa kay Comisión de Acusaciones Constitucionales. Chaypiqa denunciarqaku por delito de homicidio calificado y lesiones graves e infracción a la Constitución. Archivado. ¿Ah? 3 de enero otra denuncia karqa, archivado. 4 de enero otra denuncia, archivado. 23 de enero otra denuncia. Chaytaqa presentarqa izquierdista Silvana Robles. Denuncia constitucional 340. Otarolapa, exministro de Defensa Jorge Chávez, paykunapa contranpi por violación de derechos humanos contra manifestantes. Acá Limapi, chay pasakusqanmanta, porque Limamanña protesta rirurqaku, chaypipas wanchuyta qallaykurqaku, anchaymanta kay denunciaq karqa. Igual, archivaykunku. Tukurun enero, kimsa denunciayuq, febrero, 27 de febrero 2023, chaypipas igual. Denunciaykurqaku, denuncia constitucional 384 contra Dina Boluarte, Otárola, ministro de Interior, Vicente Romeros, por infracción constitucional tomada durante movilizaciones. Chaytapas guardaykunku. Paqarintillan, otra denuncia, número 380, 349, hukninqa 348, paqarintichallan 349. Igual contra Otárola, ministro Chávez, Cresta, Cervantes, llapachankupaq. Chaytapas, rikaw, chay denunciaq karqa contra el decreto supremo 143. Chay decretota manachu hurqaykamurqa mama Boluarte, llapa runakuna wanchinankupaq, 2022 watapi rikaw. Yaqa chay diciembre, o sea, chay protestakuna qallarichkaptin, rikaw, wawqichalay panchalay. Y chay Policía Nacional, Fuerzas Armadas, chay actuanankupaq rikaw. Y igual archivado. Otra denuncia, 19 de julio. Jaime Quito, pay denunciarqa, denuncia constitución número 389 contra Otárola Boluarte, infracción constitucional por decretos supremos, kayqa, mallay mama, mallay mama, maymanchay. Por decretos supremos, decretokunata riki kay runakuna wanchinankupaq hurqukaykamurqaku, rikaw, 143 PCM y 144 PCM de 2022. Y chaytapas archivaykun kay subcomisión de acusaciones constitucionales. Otra denuncia, también igual, a ver kay fichan maytaq, noviembre de 2023. Y chaypas guardaykusqa kaykurun. Otra denuncia constitucional número 425, chaytapas Otárola contranpi, César Cervantes, Víctor Rojas, Vicente Romero, paykuna ministronkuna, paykunapa contranpi por violación de derechos humanos en protestas sociales 2022. Igual, archivado, otra denuncia, así terminó 2023. Subcomisiones de acusaciones constitucionales chaypi guardakuykunku kay llapa denunciakunata, mana ni hukllantapas qhawamurqakuchu, ni plenomanpas apamurqakuchu. Bueno, kay denunciatam chayarachimunku, votasunchu imaynataq nispallapas chayachinku. Simplemente subcomisión acusaciones constitucionales chaypi guardaykunku, ni linkupaschu. Kaymi chayaramusqa, imatataq ruwasunchik? Guardaykusunchik, ya. Guardamos, guardaykunku. Ni contenido qhawarinkuchu, a ver ima nintaq, imamanta, importankuchu paykunata, imapas haykapas qukunchu wawqillaykuna, panillaykuna. Kunanqa kay Congreso imamanñataq richkan, kay elecciones 2026 chaypaqña kay llapa temas, procesos electorales chaykunata tikrayta munachkanku. ¿Qué tal, gracia? Oh? Chayna wawqichalay panchalay kay hayaq kaypi kachkan suma sumaq ñawinchasqa Dina Boluarte y sus 7 ministros tienen denuncias constitucionales. Ahí está, más denuncias constitucionales kaypiqa chay enero. Así está bien. 4 de abril 2023, 23 de enero 2023, 27 de febrero 2023, 28 de febrero 2023, otra denuncia 19 de julio 2023, otro 27 de noviembre 2023 y 2 de mayo de 2024. Hasta kay hayninpalla, 2 de mayo de 2024. Chayta Irma Carro Cabo pay presentaykullarqa. Ahí está otro archivado, con última denuncia. Kaywanqa 8 denuncias. 2023 P qanchis y 2024 P huk. El 2 de mayo 2024. Chaypas archivaykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Hay 8 denuncias constitucionales en realidad, pusaqmi kachkan denunciakunaqa, manam qanchisllachu. Pero kay 2024 piwanña. Mana chayllachu, mana chayllachu, mama Boluartetaqa ñam denunciarunkuña ante la Corte Internacional. Como mana kay denuncia constitucionalkuna puririnchu kay Congresopi nitaq kay fiscaliapas avanzanchu, kay Patricia Benavides riki qaynawataraq chaykunata avanzachinan karqa, pero mana avanzachirqachu, guardakuykurqa. Kay tayta fiscal actual Juan Carlos Villena paymi riki qallarichichkan chayraq, pero paytapas amenazachkanku. Ña iskay institución, Asociación Pro Derechos Humanos y Federación Internacional de Derechos Humanos, FID, paykuna presentaykurunku a kunan punchaw, kunan punchaw kayqa juni juninchalla wawqillaykuna pallaykuna. Martes 25 de junio ante Corte Penal Internacional, mana kay Corte Interamericano nisqanmanchu, mana, mana, sino Corte Penal kayqa llapachallan mundopi kamachikuqman. Porque iskaymiki cortekuna, hukmiki Corte de la Haya, kay solamente a través de la ONU o kay Latinoamérica nisqallanpaq, hukñataqmiki a nivel internacional. Kay internacionalmanqa riki denunciarunkum tayta Vladimiro a Putin, tayta Putinta, chaynallataq riki chay presidente de Israel, no sé, mayqinkunata achka runakuna denuncianku riki, presidentekunata. Y kunanqa ya mama Boluartepas chayman denunciasqaña kachkan. Apurawchallaman justicia riptinqa mana Boluarte kutiramunmanpaschu Chinaman illasqanman chay chaypi ñanpi hapirachikamunman. Pero como justicia riki demorakunqa chaykamaqa kutichakamunqaña riki. Entonces ña denunciasqaña kachkan ante la Corte de la Haya de Países Bajos. Chaypim tiyachkan riki kay Haya, Justicia Internacional. Chaypi nichkanku riki kay diciembre 2022 y enero 2023 watapim chay wañuykuna karqa kay mama Boluartepa kamachikusqan. Y chaypaq kaqay hasta kay denuncia constitucionalkunapi kachkan contenidonkuna riki. En realidad karqa riki mama Boluartepa contranpi, Otalora contranpi qayna wata APRODE ante Fiscalía Nacional denunciarqa riki chaypi mama Patricia Benavides fiscal kaptillanraq, pero chayta guardakuykurqa mana aparqachu, mana denunciarqachu. Y chaykunata kaypi willachkanku, chaykunam pasakun nispa. Mana chayllachu, astawanqa chay llapa ayllukunatapas amam denunciankichu, mana chayqa kaymi wakmi pasarusunki nispa amenazanku. Y falsos pruebaskunata presentanku. Llulla llullata o pakarispa pakarispa presentanku chay informekunatapas chay policiakuna, chay militarkuna nispa lliwchata willachkanku kay Corte Internacional Penal nisqanman wawqichallay panichallay kay iskay institución. Kay ruranankutam yacharqaña mama Boluarte, yacharqaña Congreso de la República. Chaymiki chay ONG kuna controlanankupaq, porque chaypi riki nichkan imapis chay qullqita gastanku. Kay denunciapichu gastanku, eso ya es politizado. Chaykunata controlayta munanku riki, kaytam ruwasaq, waktam, bueno, mama Boluarte denuncianaypaqmi kayna qullqichata rakichkani nispa chay willanankuta munanku. Chay leywan riki, leyta ruwakuykuspa. Y imapaq, porque kayta yacharqaku kaynakuna pasakunanta. Riki mejor adelantasunchik amaraq denunciaruchkaptin, porque kay preparachkankum riki Corte Penal Internacional denunciawananchikpaq, chaypiqa wichirunqa este Boluarte, Otárola, algunos ministros, algunos congresistas, bueno, mejor leyta tikrarusunchik nispa tikraypaq tikrarqaku riki wawqichallay, panichallay. Chay caso de ONG riki, porque kay iskay institución ñawinchasqaykunaqa ONG kunamiki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi chay ONG ta controlayta munarqaku ama kayna denunciakuna pasakunanpaq. Pero ahí está, denuncia ña mandasqaña karun. Tenqa Corte Internacional Penal o Corte Penal Internacional nisqanpa makinpiña kachkan wawqichallay panchallay kay asunto. Chay llapa asuntotaqa yachanchikña imakuna haykakuna pasakusqantapas, chaytaqa yaqa sapa punchawmi kay haynata ñawincharqanchik, kaymi pasakurun, wakmi pasakurun nispa rikaw. Entonces ña APRODE EFIT, Federación Internacional de Derechos Humanos, paykuna kay gobierno mama Boluarteta kay Corte Penal Internacional nisqanman ña denunciaykunkuña por matanzas de Andahuaylas, Ayacucho y Juliaca, chay kimsan casollamanta. Kaypi mana richkanchu caso de Ica, mana richkanchu Arequipa, mana richkanchu Cusco, Cuscopipas wañuy karqa, mana richkanchu Limapi, Limapis wañuy karqa. Y huklawkunapipas wañuy karqa, mana chay wañuykuna richkanchu. Caso Andahuaylas, Ayacucho, Juliaca, chaysi emblemático, ima chay emblemático? Más riqsisqa y más runakuna wañuchisqa riki kay kimsan llaqtakunapi. Andahuaylas qallaykurqa, Ayacuchopi qatiriykachirqaku y Juliacapi tukupaykurqaku wañuchiyta. Y chay chawpipiñataq kachkan huk iskaychalla Cuscopi, Arequipapi, Icapi, chay huk iskay huk iskaychayña riki. Andahuaylaspi achka wañuy, Ayacuchopi 10 wañuy, Juliacapi achka wañuy. Haykam wañun a nivel nacional? Más de 100 ninku, hasta más de 150, pero mana llapachanchu denunciasqa. Manchakuymanta ama denuncianankupaq riki militarkuna, policiakuna riki, chay familiakunatapas lliw amenazarunku. Y denunciakuna kachkan 75 chaynalla riki. Chaymantami yaqa 400 tantos niriki kachkan sutinchasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay caso Andahuaylas, Ayacucho y Juliacañachu mama Boluarte, manaña. Porque maymanpas rinqa Estados Unidosman, Europaman, kunan Chinaman richkan riki, o Chinaman ña chayarunña kanpas. Chayna riyta munanqa, manaña atinqañachu. Porque chay ñanpi watuchanankumanta. Pero kay Perú suyupiqa mana kikin imaynatama policía kikillanmanta hapinqa, a menos que fiscalía ya ordentam chaskichkanchik nispa hapichinman. O kanman chay asunto manapas. Por ejemplo, kay Vladimir Putinpa contranpi kachkan riki, chay Corte Penal Internacional niykurun, ya Vladimir Putin presochasqam kanan nispa. Ña sentencia lluqsiramunña desde Corte Penal Internacional. Tinmi pay mana Rusiamanta lluqsiyta atinchu, mana lluqsinchu. Huk iskay llaqtaman, pero suma sumaqta chay presidentewan tanteaykuspa lluqsin riki, hamusaqmi. Policiaykikuna imana kachkan, watuchawanqachu, mana suma sumaq tapuykuspa chay lluqsin. Y chayman aymis kutikuyku, mana Rusiamanta lluqsiyta atinchu. Mana Peruman hamunman, may llaqtaman mana rinmanchu faciltaqa, simplemente maypim amiguchankuna gobierno y segurakun riki mana watucharunankuta anchayllamanmi rin. Chay mana ancha lluqsinchu kay Vladimir Putin riki Rusiamanta. Igualito pasarunman Boluartewan chay sentenciaykaramuntin. Ojalá apulawchallaman sentenciaykaramunman, ¿ah? Chay susiqa miski rukunman riki wawqichallay, panichallay. Kaypi nichkankutaq obstrucción de las investigaciones, ari chaytapas ruwachichkanmi kay mama Boluarte. ¿Ah? Fuerzas Armadas kunan, policía kunan, tikrampakunata informakun kay caso Juliaca chay. Llapa soldadochakuna, kachakuchakuna wañurusqanmanta ima nirqataq. Llapa chaynam, llapa runamiki waykaruq hinaptinmi lluptispanku yakuntaña ayqirqaku nispa. Hinaptin chaqapi. Ima huchayuqtaq warma, ni participarqachu ni protestapi. Cementerio ukupi karqa, solo que tardeyaykurqaña, hinaptin balakuna suenatin mejor ripuchakusqaña nispa, ripuchakamuchkaqta chay balearunku. Pero imatataq nirqa, llapa terroristatam wañurachinchik Ayacuchopiqa. Y cada unomanta rimakuspaqa, uf, mayta rimakuspanchik, Chaynam pasakuchkan wawqichallay, panichallay, chaynaqa a ver tukupachaykunapaq kay willakuykuna kachkanraq. Gobierno riki, Congreso paykuna riki hurquykamunku huk leyta kay contador de la República ama riki Contralorianta saqispa ripukunanpaq. Ari paykunam riki 7 watapaq akllasqa kanku kay contralorkuna. Hinaptinmi a veces cumplikurunña watan, hinaptinqa cumplikunñam ya ripukusaqña nispa ripukunku riki dejaruspa, hinaptinqa hasta nombranankukamaqa punchawkuna pasan. A veces mana nombrankuchu facillataqa, chaykamaqa mana contralor kanchu. Contralor encargado churaykunku, a veces chaskiyta munan, a veces mana, qayninpi chay sachakuy karun. Entonces, chayna kasupis kunan nichkan riki contralorkunaqa periodonta cumpliruspapas hasta huk musuq contador churanankukamam, Congreso akllaspa churanankukamam, tiyanan hinalla. Aunque sea hayka watapas nispa nin, Entonces kunan punchaw chay leypas lluqsiykaramun wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapi chay chay Contraloría oficina ama dueñoyuq mana quedananpaq. Sichu cargonta cumplirunqa hinaspa hinalla tiyanan hasta Congreso huk akllanankama. Huk punchaw, iskay punchaw, semana, killa, watapas, anki iskay watapas, anki chunka watapas, hasta Congreso musuq akllanankama, anki chunka watapas exagerachkaniña, pero chaynatam nin, el contralor no puede abandonar mientras no se designe su reemplazo, su sucesor. Chaynata churaykamunku leyta wawqichallay, panichallay. Chaynata riki chaynallataq, kaytaq paqarinña rimarisunchik wawqichallay, panichallay. Chaynaqa tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta paqarinkunaña riki mas rimariykunata qhipikuykuspa chayaykamullachkasaq. Chaynaqa ripuchakullani, pasakullani wawqichallay, panichallay.